Morning teenager nkhani yake yaifupi yosalira chakumwa koma ikupanga trend ku USA yeti pa 30 December 2025 banja linapezeka kuti amayi ndi abambo aphedwa ku nyumba kwawo. Amayi ophedwawo ati dzina lawo Monique Tepe ndi amuna ake Spencer Tepe. Ndi zomwe zinapangika anthu anangodabwa kunena kuti Spencer sakuyankha phone. Spencer dentist eti munthu odagwira ntchito chipatala achani anthu akumuyembekeza kumuimbira phone sakuyankha. Kuyesera kumuimbira Monique mkazi wake nayenso sakuyankha. Ndi anthu oti ali ndi ana awiri. Ndi anthu ena anapita ku nyumba kwake anayimbudzana kuti anthu onse sakuyankha mafoni sizoti ndi chani. Kupita ku nyumba mnzake wina analowa nyumba pamene anapeza matupi awo ali kuchipinda aomberedwa onse awiri amwalira koma tiana tawo tiwiri ting'ono tili konko eti tinali tili bwinobwino tianato tili moyo. Ndi kuchoka nthawi imeneyo akhala kusakasaka kunena kuti wapanga chiwembu chimechi ndani anthu aomberedwa eti. Ndi papezeka kuti nkhani ino yakula kwambiri chifukwa chinoti amugwira munthu amene ali suspect eti sanampeze olakwa. Ndi munthu wake ndi ex-husband wa Monique. Ex-husband yo dzina lake Michael McKee ndi vascular surgeon. Eti ntchito ya pamwamba kwambiri anthu olandira ndalama zambiri kwambiri. Ntchito ngati zimenezo zo surgeon ku USA amalandira ndalama zambiri zoyenda. Akuti Michael anakwatirana ndi Monique mu 2015. Banja lawo silinakhalitse. Pasanathe ndi zaka ziwiri zomwe banja linatha. Monique anapanga file divorce. Ati zinayi zamtendere sanalimbane sanatani komanso sanaberekerane ana anthu. Akuti zonsezo Michael ankangovomereza kuti okay ufuna divorce. Anasaina divorce basi anasiyana aliyense kulowera kwake panalibe ana zinathera pompo. Monique anasamukira kwina kutali komwe amakakumana ndi ndani ndi mwamuna wake watsopano dentist. Ata anapanga naye ukwati mwamuna wa nyuwaniyo after kupanga ukwati kubereka ana awiri. Basi kukhazikika kuti anthu akukhala sodera lina district ina anayiwalanso za ndani za Michael zija basi kuti inde adakwatiwapo nthawi yake zinathera pompo. Mpamene apeza kuti waomberedwa. Ndi munthu amene akatani akagwidwa kukhala Michael. Ndi anthu anatutumu kuti Michael anthu oti sanayamba kuti yes banja linatha koma panalibe mpungwepungwe panalibe mikangano zinanganga kuti asiyana mwamtendere. Mpamene nano achibale akunena kuti no ndi Michael. Chifukwa chonena kuti olo asanapange zitopotopo nthawi yomwe ankalekana anali munthu onena kuti osunga magrudge. Akuti anali munthu chongosunga grudge omakuyang'ana zezoti onkusungira mangawa. Adiwa mangawa ina ake acho kuti nthawi yonseyo samalongolwa samatani koma amamusungira mangawa. Ndi akukhulupirira kuti nthawi yonseyo wakhala kumuyang'anisisa ex-wife. Monique fazo zimoneka kuti zikuyenda zithunzi zake pa social media banja losangalatsa ukwati wokongola ana zonse zabwinobwino iye amangokhala nkumangutani kumangoyang'ana ati chinali mu mtimamo. Komanso apolisi atapeza CCTV kusonyeza kuti akuti achitaso track galimoto yake kuti anachoka kutali district yomwe amakhala kutali state ina kupita mbali yomwe kunali Monique ndi amuna ake. Ndi akuti anthu ena magrudge amatha kukhala kuti anthu ena amatha kuonesa kukwiya pamene ena saonesa kukwiya pamene mtima oyipisisa umatha kukhala mwa amene akukhala duwa sakuonesa mkwiyo uja kuposa so amene atalongolole atatani. Ndi sakudziwa akuti mene anali naye Monique chimene anansiyira nthawiyo akuti anali emotionally manipulative. Ziyazonena kuti basi anthu achongokhala kungokusungira chinthu mu mtima aja olulo lumakhala naye kumadziwa kuti komato awa salongolola koma wekha kumangomva kuti komato awawa yeti koma sanampeze olakwa mulandu sunatani sunayambe angopita kukapanga plead guilty kapena not guilty pakali panopo milandu idzipitirira. Apolisi sanaulule evidence yonse yomwe ali nayo koma amene amugwira ndi Michael McKee imene ndi yomwe ikupanga trend ku USA. Makamaka chifukwa chonena kuti zimaoneka ngati zinatha wina ali kwina osadziwa kuti winayo chikadali mu mtimamo. Zikomo kwambiri.